بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀаккха шен сийлахь долу Къуръан чохь Дала боху: أستعيذ بالله، إذا زلزلت الأرض زلزالها. И къематде хӀотта герга дахча, и латта дегадича, и латта дегадийр ду хьуна боху. وأخرجت الأرض أثقالها, шена кӀелахь долу хӀума латтано хьалакхоьссича, أثقالها боху боху ду, шена кӀел дӀабоьхкина болу нах оцу кӀелара хьалабовла буьйлабелча боху. وقال الإنسان ما لها, адамо эр ду-кх, хӀун ду окху латтано, хӀун хилла техьа кхунна аьлла хьерий хир ду-кх адам. يومئذ تحدث أخبارها. Цу дийнахь и де ду-кх и боху и къематде. АллахӀ Дала омар а дина, халкъо ша мел лелийна долу хӀума, шайн хилла долу хабарш хьадуьйцур ду оха дуьнен чохь шаьш динарг шадерг а, بأن ربك أوحى لها, хӀунда аьлча АллахӀ Дала омар дина, АллахӀ Дала вахью дина хьадийца аьлла, кечйина хир ду и халкъ цу дийнахь, хьадийца кийча хир бу уьш боху. يومئذ يصدر الناس أشتاتا боху. Оцу дийнахь богӀур бу хьуна и нах тайп-тайпана бекъа а белла, богӀур бу аьлла, хьадалийна ду. Цхьаболу Ӏеламчу наха ялсамани чу буьйцуш болу цхьана некъа тӀехь нах хир бу, жоьжахати чу буьйцуш болу кхечу некъа тӀехь кхин нах хир бу аьлла, АллахӀ Дала шаберш а уьш шен цхьана метте хьалагулйийр бу аьлла хьахадо, ليروا أعمالهم, царна шайн Ӏамалш дӀагайта хьабалийр болуш бу уьш Дала махьшар майдане. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Оцу дийнахьа муьлххачу а стагана ша мел кӀеззиг йина йолу дика Ӏамал АллахӀ Дала дӀагойтур йолуш ма ю. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. И де ду-кх иза, муьлхха а жима къа шегара даьлла волу стага АллахӀ Дала цунна цу дийнахь дӀагойтур долуш ма ду и къа. То есть, оцу дийнахьа цхьаннега вара цхьа а хӀума АллахӀ Делаха къайлахьур долуш дац, АллахӀ Дала ийхьа дар бахьана долуш, и вахью дар бахьана долуш, халкъо шаьш хьадийцур ю шаьш йина йолу Ӏамалш аьлла. АллахӀ Дала билгалдоккху вайна оцу къематдийнахь хир долу и даккхий белхаш, оцу веза хила волчу Дала ша шайн шорта дика Ӏамалш а гина, царах АллахӀ Дала диканца бекхам хилчарах дойла-кх.